Hora samanginang pajumpa kita muse di channel YouTube Namion Marhite Akka. Pemikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di jamita pertanyaan songoni nang di jamita minggu. Di tikion naik pasahatun nami patul hasun nami matu hita ima akka pikiran nami taringot tu jamita tu hita di hari minggu. Quasimodo geniti tanggal 16 April 2020 di bagasan sada topik marparangi hombar tu hatani debata jala turpuk di hita amanginang imasian Hesekiel bindu 36 ayat 22 sahat rodi ayat 27. Dung takas hujahahami jalahu buat kami di bagasan tangi yang turpukon aka omma pikiran nami na mungkin bui pamorahok kita amang inang di jamitata na si pasahatota manang si tangi honota. Na perjulu sian turpukon say taingot do di dia bangsoi ditikini panurirangon ni si Hesekiel di habuangan do nasida tidak berada di habitatnya yang asli dalam tanda kutip. Dang di hutan nasida maringanan alai di habuangan. Sianom mahita borhat ketika seseorang tidak berada di lingkungannya sendiri atau di desanya sendiri atau di tempatnya sendiri, di bangsanya sendiri. Satu yang paling penting dari orang itu adalah ia tetap seharusnya mempertahankan identitasnya. Ala dihabuangan do nasida sasitongna sadana rumikot si ulahonon ni nasida dohot sipatuduhonon ni nasida maradopon bangsana asing ima identitas asli ni nasida ise do nasida bangso naung tinobus ni debata jalana pinilit ni debata nabadia hombar tu simanian anggo habadiau ni tungpe dang di huta Jerusalem Israel nasida ikon do hot habadiau ni mian di bagasan diri ni nasida, tetapi mereka seolah-olah dalam tanda kutip tercabut dari akarnya dan berbaur dengan masyarakat sekitar, bahkan di turpuk tahun di dogma diramuni nasida do habadiaon ni debata. Mereka kehilangan identitas dak tanda benasida songon akka bangso nabadia na pinilit ni debata. Ikon taingot jala takas dihita amanginang ia habadiaon ni debata. Kekudusan Tuhan itu adalah absolut dan boi morui alai diramuni nasida lapatanna dang nagabe moru habadiaon ni debata tok tong lo hot habadiaon ni debata alai marhite parange ni nasida nama ngaramuni goar ni debata gabe sobadia debata di parnidaan di pamerengon dohot di parrohaon ni halak na asing ia haruna sida sendiri pe dang be menganggap badia debata ala parange ni nasida ngulu nasida nunga macai dausian debata nabadiai di rohani nasida dang badiabe goarni debata songoni nang diadopan ni bangso na asing yang seharusnya ikon nasida do marhite parangi ngulu nasitong ngulu na hombar tulo muni rohani debata sekalipun hidup di lingkungan yang berbeda seharusnya mereka yang menunjukkan itu pada dunia dalam tanda kutip pada orang lain alaidang justru di bagasan rohana sidape nunga moru habadiaon ni debata di pikiranna nakpe dakkia moru anggo habadiaon ni debata dakkia ramun habadiaon ni debata sejatinya kekudusan itu tetap untuk selama-lamanya habadiaon ni hot di manok tong saliling-lilingna
Atong ahadu nasala, ahadu sipatu reon, pikiran nasida do. Na menganggap, na marpikir, na sobadiabe de bata, na so margugu be de bata, ala naung talu maradopon bangso na asing. Gabi boydo sa nang pemikiran ni akka bangso na asing, ala bangso ni de bata sa diri, dang pasangapon, dohot patuduhon habadiaon ni de bata. Atong ditugyot turpuhop mahita amang menurut tami sipatu reon ma pikirata. Yang sudah mulai berpikir tidak benar terhadap Allah. Ikut sipatu reon ma pikiran si songoni. Ikut sipadenggano ma roha si songoni. Taingot do di pandohan hata batak. Molo sodisi roha godang masih dalian. Berarti rohaundo persoalanna. Molo menyangkut roha, menyangkut hati. Molo duk sogoro hatta marado po sasahalak. Manang nasa dia godang pedi patorang sasahalaki akka panorangion jala pambahenan nadenggan. Molo dung sian mulana sogoro hatta. Maul na malo moro hatta marado po nasida. Alay molo lo moro do hatta marado po sasahalak. Tung si patasala pe didok tongdo lo moro hatta. Atong intina persoalanna sipatu reon rohaido. Alai di paigot tu hita marhiti turpukon dang sanggup hita paturehoni. Dang mampu hita paturehon rohatai ia anggo marhiti hagogota sendiri. Ikon nata pasaha do rohai muse mulak tunapuna rohai ima debata. Mulak tuna mangalehon rohai tu hita ima debata asa di baru, asa di pature. Asa gabi badia muse guarni debata dipikirata atong marhiti turpuhok kuidahami hita songon akana porsea di lingkungan manapun berada pertahankan identitasmu. Napa duahon marhiti turpuhon dipaingot tu hita molo nang imbaru roham pasahat roham toktong tu debata mian toktong roham di bagasan Yesus Kristus unang mubauba holan ibadah do natuk paim baruhon rohata. Gabi huingot amanginang pandohan di sada buku taringot tu lukisan ni Tuhan Yesus. Na di jauh ni namang gambari torop dongan na namang lukisi lah mangalihon kritik buado di berek kamu. Sude mandok bagak uli. Alay dong masahalak na mandok hurang dobah denggan na. Abasa ada dong handle na ahadu bahasa Batak guarnion macai maul jaladak pala takas huboto alai handle manang gagang na dangadong disi taparwaho malukisani memang dangadong alai idok na mga lukisima namang gabarima adang terbuka da basian luar meloro Jesus turohatta ikon hitado siap bagasan membuka sordak ni pitui. Alani hendelna manang gagangna di bagasan do dang di luar. Pasahat madirim tu debata. Roham asa di baru. Marparangi hombar tuhata ni debata dang mampu hita. Anggo soparculu dalam kepasrahan, penyerahan diri. Tapasahat rohata. Hibul tu ipana asa dipature di baru hita.